Дыр кошкиз, спасательёс шуэрес учыре шедем автомобильысь адямиосты потто. Та зэмос учырлы матэ карем ӵошатсконъёс лыдэ басьтӥське ӝоглык. Раз, два, три! Авариын водительлэн пыдыз чигемын, пассажирлэн тыбырыз вӧсь луэмын. Командаослэсь ужамзэс эмчиос чаклало, ӝоген юрттэт сётонъя службаын ужасьёс. Зэмос учыръёсын соос вутозь нырысетӥ юрттэт сётыны кулэ спасательёс. Милям тани самой секытэз туннэ ӵалякгес ортчыны этапез, поттыны пострадавшиосты и оказать первую помощь. Командаын милям ньыль адями, одӥг тани водитель и куинь боец. Статистикая, арлы быдэ Удмуртиысь трассаос вылын 100-лэсь трос авариос луо. Пӧртэм учыръёсын пӧртэм сямен вӧсь луо, пумисько бырон учыръёс но. Паньгатэм машинаысь адямиез поттон понна спасательёс огкылысь кариськыса ужаны кулэ. Туннэ вожвылъяськонын дунъясьёс лыдэ басьто кулэ луись инструментъёсын ужамзэс, вӧсь луэмъёслы юрттэмзэс, быгатонлыкъёссэс уж вылын возьматонзэс. Та соревнованиосын милям туннэ участвовать каро тямыс команда. Соос вормемын асьсэлэн учреждениосазы. Соос пӧлысь туннэ вормись потоз мукет этапе, кудӥз ортчоз Пермь ёросын. Туннэ тужгес но устоез луиз Ижкарысь Ленин ёросысь 3 номеро пожарно-спасательной частьысь команда. Солэн ёзчиосыз юрттэт сётонъя вань ужъёссэс 7 минут куспын быдэстӥзы. Азьпалан соослы уката но зол дасяськоно луоз. Оштолэзе Пермын Россия вожвылъяськон. Татьяна Трофимова, Марина Баль, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».